Аминаның тұрып жатқан қазіргі жағдайын көрген едік. Осы жерде жатасың ба? Иә, бізге әйтеуір ештеңе ұнамайды. Заң ұнамайды, мектеп ұнамайды. Заң, заң, заң дейсі да. Қашан бізге заң араша бол жаңа сөзін қараңызшы. Әкем көп арақ ішетін, ішуші еді. Ол қызды көп ұратын еді. Ішіп алған. Сол ұрғаннан кейін? Ұрғаннан кейін сондай болып қалды. Апамнан жетісін беріп болғаннан кейін мен мына жерім ұрған ғой ағам өзі. Ағаңыз кім соншалықты құдай ма не? Ағам етті жақын тұрып, апамы қалымды сорағанда жоқ. Астарлы ақиқат. Дүйсен бүгіні КТК-да.